Pulang dari pasar langsung eksekusi pisang sama tape digoreng. Hai, assalamualaikum. Ini aku beli di pasar pisang kepok. Jadi ini langsung mau digoreng aja. Gorengnya juga nggak banyak, cuma 5 biji aja karena buat suami sama aku. Nah pisangnya lagi digoreng, kita cuekin dulu. Lanjut aku mau benahin belanjaan yang tadi di pasar. Cabe, bawang putih sama tempe. Terus juga aku beli sayuran. Toge 2000, beli stroberi sama beli tape. Ikanannya ada ikan lele setengah, ada ikan nila setengah, ayam sama paha ayam juga ada. Tanya juga udah manggil-manggil, katanya aku udah mateng, tolong angkat aku. Jadi aku angkat dulu. Goreng pisang, aku lanjut goreng tape. Gosong karena kelamaan ngobrol sama suami. Gorengannya juga udah mateng, terus juga bikin kopi, lanjut kita eksekusi.